1,86 m boyunda, 115 kilo ağırlığında olan Madaralı Ahmet Pehlivan, 1877 yılında Bulgaristan'ın Şumlu iline bağlı Madara köyünde doğdu. Ustası Şumlu'nun Söğütlü köyünden Molla İbrahim Safi Pehlivan'dır. 19 yaşında iken ustası İbrahim Pehlivan ile ilk defa Fransa'ya gitti. Paris'te bir süre güreştikten sonra Cenevle şehrinde açılan sergi nedeniyle düzenlenen güreşlere katıldılar. 1901 yılında ustası İbrahim Pehlivan'la Türkiye'ye döndü ve 27 ile 29 Nisan günleri arasında yapılan Hayrabolu Panayırı güreşlerinde başa soyundu. Hakemler arasında eski meşhur pehlivanlardan Hançoğlu Halil ve Katrancı Mehmet Pehlivan da bulunuyordu. Bu güreşlerde sırasıyla Sevindikli Kara Mustafa, Göçerlerle İbrahim ve Paçalı Salim pehlivanları yenerek baş pehlivan oldu. 12 Eylül 1901 Cumartesi günü İzmit'te yapılan güreşlere katıldı ve Delyorman'dan göç ederek İzmit'e yerleşen eski ünlü pehlivanlardan Sarı Hasan Pehlivan ile güreşti. Müsabakanın başlamasından bir saat sonra Sarı Hasan, "Haydi oğlum Ahmet, sen artık tam baş pehlivan oldun" diyerek güreşi Madaralı Ahmet'e bıraktı. Bu tarihten sonra güreş severler, Madaralı Ahmet'in güreşleriyle yakından ilgilenmeye başladılar. İzmit güreşinden sonra Madaralı Ahmet ile ustası İbrahim Pehlivan'ın İstanbul'a geçtiği sıralarda Alman donanma eğitim gemisi Charlotte'de 22 Ekim 1901 günü İstanbul'a demirledi. Yolcular arasında Alman Prensi Albert de bulunuyordu. Dönemin padişahı Sultan II. Abdülhamit Han, prensi sarayda ağırladı ve şerefine ziyafet verip bir de güreş tertip ettirdi. Sultan II. Abdülhamit ve yabancı misafirlerin huzurunda yapılan güreşte, Cihan şampiyonu Kara Ahmet, Madaralı Ahmet'i, Adalı Halil, Molla İbrahim'i ve Şumlulu Mestan'da Bulgaryalı Ekrem'i yendi. Bu güreş, Madaralı Ahmet'in henüz Adalı Halil, Kara Ahmet ve Kurtdereli ayarında olmadığını göstermesi bakımından tarihi değer taşımaktadır. Aynı sene Yıldız Sarayı'nda düzenlenen törenle, Kara Ahmet, Küçük Yusuf, Adalı Halil, Molla İbrahim, Kurtdereli Mehmet ve Madaralı Ahmet'e birer sanayi madalyası verildi. 1903 yılının Ocak ayında Sultan II. Abdülhamid'in izniyle İstanbul'da Saffet Tiyatrosu'nda Türkiye Yağlı Güreş ve Greko-Romen Güreş şampiyonaları düzenlendi. Bu yağlı güreşlere Ethem Neşet, Kurtdereli Mehmet, Koç Hasan, Şumlulu Mestan, Talip, Hergeleci İbrahim, Koca Hasan başta olmak üzere o dönemin neredeyse bütün pehlivanları katıldılar. Ve Madaralı Ahmet bu müsabakalarda Greko-Romen'de üçüncülük derecesi elde etti. Bu güreşleri takip eden Rum menajer Antonio Pieri, Madaralı Ahmet'le kontrat yaparak kendisini İngiltere'ye götürdü. Londra'da, pavilyonda yapılan 8 Aralık 1903 tarihinde başlayan ve 30 Ocak 1904 tarihine kadar süren güreşlerde karşılaştığı ve aralarında daha önce dünya şampiyonalarına da katılmış olan 115 kiloluk İspanyol güreşçi Corella'nın da bulunduğu tüm rakiplerini yendi. Pavilyon güreşleri esnasında menajer Pieri, Rus güreşçi Hackenschmidt'i Madaralı ile güreşmeye davet etti. Hackenschmidt ise bir taraftan önüne çıkanı mindere seren Madaralı ile güreşmeye çekiniyor, diğer taraftan ise Ahmet'in pavilyonda devam eden güreşlerini dikkatle izliyordu. Ayrıca Madaralı'ya yenilen güreşçilerle görüşüyor, hatta Madaralı Ahmet'in antrenman yaptığı kişilerden rüşvet karşılığı bilgi alarak rakibini çözmeye yoğun çaba harcıyordu. Hackenschmidt bir dedektif titizliğinde çalışması neticesi nihayet Madaralı'nın zayıf noktasını keşfetti. Madaralı Ahmet güreşe başlarken yağlı güreşten kalma alışkanlıkla iki kolunu önde tutuyordu.
Böylece bel bölgesi savunmasız kalıyordu. Ahmet gibi çevik ve çok güçlü bir pehlivanı yenmek ancak bu açık yardımıyla belinden salto atılırsa mümkün olabilirdi. Hakan Schmidt, Madaralı Ahmet ile güreşmeyi bir şartla kabul etti. Güreş serbest stilde değil, Greco-Romen stilde yapılacaktı. Hakan Schmidt, maçın yapılacağı 30 Ocak 1904 tarihine kadar her gün çok çevik yapıya sahip Fransız güreşçi Fenelon ile antrenman yapıyor ve uygulayacağı salto oyununu 20-30 defa tekrarlıyordu. Maç günü geldi, Hakan Schmidt ve Madaralı, Olimpiya salonunda müsabaka için karşı karşıya geldiler. Güreşin 40. saniyesinde Hakan Schmidt, Madaralı Ahmet'in bir anlık gafletinden yararlanarak haftalardır çalıştığı saltosunu attı. Rakip karşısında gösterilen küçücük zaafın sonuçları Madaralı için oldukça ağır olmuştu. Maalesef Madaralı Ahmet salto hareketi nedeniyle sadece yenilmekle kalmadı. Yere oldukça sert düşmesinin etkisiyle sağ kolu çıktı. Bu güreşte Ahmet'in kuvvetine güvenmesinin ve pavilyon salonunda yaptığı güreşleri yeterli görerek ilave hazırlık yapmamasının büyük etkisi olduğu söylenmektedir. Pierre, Madaralı Ahmet'i Strasbourg'da bulunan evine götürdü. Kolunun tedavisini yaptırdı ve bir süre dinlenmesini sağladı. Madaralı'yı tedavi eden Alman doktor konuyla ilgili olarak, Madaralı şayet böyle gafil avlanmasaydı, Hakan Schmidt'i yerden yere vuracağı şüphesizdi. Bunu Rus güreşçinin kendisi de iyi biliyordu. Madaralı bir anlık gafletinin kurbanı oldu demiştir. Madaralı Ahmet ve menajeri Pierre Mart ayında tekrar Londra'ya döndüler. Madaralı bu sefer Alhambra'da Mayıs sonuna kadar devam eden güreşlere katıldı. 1904 yılının Ekim ayında önce The Britannia Hoxton güreşlerine, sonra 1904 Kasım ve Aralık aylarında Paris'te Folies Bergère tiyatrosunda düzenlenen yarışmalara katıldı. 1905 yılı Ocak ayından itibaren sırasıyla Rouen, Lyon, Carcassonne, Viyana ve Dijon şehirlerinde düzenlenen güreş turnuvalarına katıldı. Bu turnuva güreşlerine her ne kadar fazla ünlü güreşçiler katılmadılarsa da Ahmet hiç yenilmedi. 1905'te Paris altın kemerini kazandı ve Fransa turnuvasında birinci oldu. Madaralı Ahmet, 1905 ve 1906 kışını İngiltere'de önemsiz güreşçilerin katıldıkları turnuvalarda güreşerek geçirdi. 28 Nisan 1906 tarihinde Rus güreşçi Hakan Schmidt ile yaptığı serbest güreşte 4 dakikada yenildi. 1906 yılı Cihan Pehlivanlığı yarışmalarına ağır siklette katıldı. Polonyalı Zbyszko, Fransız Jourdan, Rus Duriç ve Pikdasinski gibi isimlerle güreştiyse de dereceye giremedi. Madaralı Ahmet, Cihan Pehlivanlığı yarışmaları bitiminde önce Viyana'ya daha sonra Ocak 1907'de Belçika'nın Liège şehrindeki güreşlere katıldı ise de burada da başarılı güreşler çıkaramadı. Bir müddet suskunluktan sonra 1909 yılında tekrar yağlı güreşlere döndü. 16 Eylül ve 15 Ekim tarihleri arasında ustası Söğütlülü Molla İbrahim ve Halil Pehlivanlarla İstanbul'a geldi. Çemberlitaş civarındaki güreş alanında yağlı güreş yaptıkları gazetelerde çıkan ilanlarda görülmüş ise de, sonuçları hakkında bilgi verilmediği için kimlerle güreşti ve yenip yenmediği öğrenilemedi. Madaralı Ahmet, iri vücutlu, kuvvetli ve 110 kilonun üzerinde ağırlığı bulunması nedeniyle, yeni yetişmekte olduğu zamanlar, ilerisi için ümit verici bir güreşçiydi. Kara Ahmet'in ölümünden sonra Avrupa'da Türk pehlivanlığının şöhretini sürdüreceği görüşü hakimdi. Ancak ilerleyen zaman sürecinde ümitler boşa çıktı ve başarısı Kara Ahmet'e oranla geri kaldı. Şumlulu Tevfik Ali Pehlivan'ın eşi Hatice Hanım'ın söylediği şu sözler, onun pehlivanlığının derecesini çok güzel tanımlıyor. Madaralı Ahmet kuvvetli bir adamdı. Ve kocam, bu Ahmet'e şaşıyorum. Benden kuvvetli olduğu halde niçin iyi güreşemiyor ve niçin Avrupa'da başarılı olamıyor, demiştir.
Fransız Profesör Edmond Desbornet Güreşin Kralları isimli kitabında Madaralı Ahmet Pehlivan'dan şu satırlarla bahsetmiştir. Bu Madaralı görülecek bir harikaydı. Vücudu sadece kastan ibaret, kıyafeti güzel, kendisi yakışıklı, 120 kiloluk endamıyla yontma bir heykel gibiydi. 1909 yılı sonunda İstanbul'dan Bulgaristan'a döndü ve 44 yaşında bulunduğu sıralarda güreşi bıraktı. Yağlı güreş başaltı pehlivanlarından Manisalı Abdullah Eker Pehlivan'ın verdiği bilgiye göre 1927 yılında sırtında çıkan bir sivilceden vefat etmiş, doğduğu köy olan Madara'da toprağa verilmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle.